Cuman kita harus cari di rumah sakit yang paling dekat. Nah, ini kan rumah sakit dekat dari kampung lo. Iya kan? Oh iya. Tahu nggak, pasien yang keracunan makanan tadi itu meninggal. Tapi sampai saat ini keluarganya tuh belum ada yang datang. Masa sih? Iya, kasihan banget kan? Iya. Suster, suster. Ya, iya ada apa, Pak? Ini tadi anak yang ditolongin sama suster ini namanya siapa ya? Yang saya lihat di daftar sih tadi namanya Ical. Lu harus tanggung jawab lo. Hah? Tanggung jawab, Bang? Emang saya ngapain dari tadi, Bang? Saya cuma ngipas-ngipas sate, disuruh tanggung jawab. Jangan sok lugu lu. Anak gua Ical nih keracunan setelah makan sate buatan lu. Gua nggak mau tahu. Lo harus tanggung jawab untuk membiayai anak gua sampai sembuh. Kalau tidak, lo gua laporin ke polisi. Iya, Bang, tenang, Bang. Tenang. Pokoknya saya tanggung jawab, Bang. Sampai sembuh, biayanya saya tanggung. Jangan tenang-tenang lo. Iya. Lo lihat anak gue. Iya, udah lihat, Bang. Lihat banget, lihat, Bang, lihat. Awas lo ya. Iya, Bang. Iya, Bang. Sate pakai racun lo. Abang, saya nggak jadi beli satenya deh. Nanti saya keracunan lagi kayak anak itu. Tunggu, Neng. Sama saya pun juga jadi juga, Mas. Tunggu, aduh, tunggu, Bang, tunggu, Bang. Aduh, gimana ya? Aduh, harus bayar utang lagi, aduh. Gimana saya jadi pusing begini saya, aduh. Lu udah pernah jenguk anak yang namanya Ical itu belum? Boro-boro jenguk, Bang. Saya dilarang sama bapaknya, Bang. Kok mau besuk malah dilarang? Kan bapaknya minta tanggung jawab. Kayaknya ada yang aneh deh. Aneh gimana, Bang? Bokir. Gua nggak mau tahu ya. Lu beresin sekarang juga barang-barang lu. Iya. Karena malam ini ada yang mau nempatin tuh kontrakan. Bo, ada apa nih? Jangan ngusir orang semena-mena begitu dong. Semena-mena apaan? Lu tahu kagak? Nih dia nih udah 3 bulan nunggak bayar kontrakan. Lu pikir gua nggak butuh duit? Gua ngontrakin tuh rumah buat ngasilin duit. Tahu nggak? Udah. Gini aja. Bisa nggak ngasih waktu sebentar? Ya 2 hari lah. Ya udah, kalau gitu 2 hari gua kasih waktu. Gua masih mau baik hati ya sama lu. Tapi ingat, cuma 2 hari. Dan ini terakhir kalinya gua kasih kesempatan buat lu. Iya. Aduh, ini jadi pusing ya saya. Aduh. Mikirin pembayaran kontrakan, bayaran pengobatan anaknya si Salman. Ah, mana warung sepi. Gara-gara anaknya si Salman keracunan. Gini aja. Lebih baik kita cari anak itu sekarang juga. Cari, Bang? Iya. Oke deh, terserah abang deh. Tapi saya beres-beres dulu. Yaudah, cepet rapiin. Oke. Perhatiin ya, ini semua harus lu pada mandiin. Ya, jangan lupa tuh namanya si Sergio, Fernando, Marimar. Nah, terakhir yang paling seksi, Rosalinda. Kok ini nama-nama kambing apa nama artis telenovela? Gak ada Ciripa sekalian. Hah? Ciripa siapa? Artis telenovela juga kan? Au. Lagian aneh deh. Kenapa harus dimandiin sih, kambingnya bau mah bau aja. Lu gimana sih? Lu kalau kagak mandi juga kagak laku. Gimana kambing gue? Kambing gue tuh mesti seksi, mesti demplon. Kok lu kang ternak kambing apa agensi model? Masa kambing dibikin cakep? Kalau dia cakep, kalau dia wangi, dagingnya juga lezat, pasti gurih. Udah ye, lu mandiin dah. Jangan banyak bacot. Iya. Tapi habis mandi dipengen parfum. Kalian lu suruh nge-gym. Cuci deh, bersihin tuh kambingnya tuh. Yuk Beno, kita mandiin. Kambing. Oh, bukan Beno. Iya. Beno masuk ke dalam ya, mandiin kambingnya. Aduh, mana nih Bang Abdul? Aduh. Bang, emang bener Ical dirawat di rumah sakit sini? Ah, ya nggak tahu sih. Cuman kita harus cari di rumah sakit yang paling dekat. Nah ini kan rumah sakit deket dari kampung lo, ya kan? Oh iya. Tahu nggak, pasien yang keracunan makanan tadi itu meninggal. Tapi sampai saat ini keluarganya tuh belum ada yang datang. Masa sih? Iya, kasihan banget kan? Iya ya. Suster. Ya, iya ada apa Pak? Ini tadi anak yang ditolongin sama suster ini namanya siapa ya? Yang saya lihat di daftar sih tadi namanya Ical, Pak. Oh, Ical, Bang. Apa Bapak kenal atau mungkin Bapak ini keluarganya? Kasihan Pak. Bukan. Kita bukan keluarganya, ya. Tapi gini aja, mendingan kasih tahu aja dirawat di mana, nanti kita ke sono. Oke baik Pak. Ini Bapak belok kanan, kiri, terus kanan lagi, kiri lagi sampai mentok ya Pak. Nah di situ ruangannya. Iya, makasih. Bokir, lu apal nggak tadi belok-beloknya? Enggak. Ah, gimana sih lu ah? Abang. Gua juga nggak tahu, gua lupa ah. Ayo deh. Cak, setahu gua nih logikanya nih, diangon dulu baru dimandiin. Nggak dimandiin dulu terus diangon. Enggak, itu teori yang salah Beno. Waktu kita kecil gimana? Kan kita dimandiin dulu, terus sekolah. Nanti pulang sekolah dimandiin lagi. Atau enggak dimandiin dulu, terus main. Nanti pulang main dimandiin lagi. Romlah, lu kenapa nyamain kita sama kambing? Beda dong. Oh, beda ya? Lah, lu ngapain pada di sini bukannya ngangon ini kambing? Ih, mau lu apa sih? Pok, maaf ya Pok. Gua dari kecil, mainan gua tuh apa? Tamiya, remote control, drone. Masa gua gedenya disuruh mainan kambing? Ya udah, lu angonin kambing atuh aja. Jangan semuanya, ntar pada hilang lagi kambing gue. Pok, yakin nih? Satu yang lain kagak ngikut. Yeah. Jangan sampai hilang lo berdua ya. Kalau hilang, pites lu semua. Ngeselin aja lu. Ih, ngoceh-ngoceh aja. Setahu Caca kan kambing kalau di bawah satu temennya ngikut ya Beno. Makanya kayak semut. Kalau temennya satu mati, yang lain pada ngelayat. Iya, jadi rame. Kayak nyamuk. Kalau satu main, main semua deh temen-temennya ikutan. Hah? Aduh, buntu Kir. Lo kayaknya kata suster tuh arahnya bener ke sini, Bang. Ah, tadi aja lo lupa. Kir, tadi kan kata suster, korban itu udah meninggal. Berarti ini kan kamar mayat, Bang. Siapa yang bilang ini kamar mandi? Ayo, lo yang cek. Cepet. Bahkan saya takut mati, Bang. Kalau dicekek sama mayat gimana? Ngecek doang nggak bakal mati. Muka lo kan lebih serem. Abang juga lebih serem, ah. Barengan aja. Takut, Bang. Kenapa mesti takut sih? Sebentar. Ini bukan? Bukan, Bang. Itu kali coba. Ah, jangan tarik-tarik ya. Enggak, saya takut. Aduh. Bukan juga, Bang. Bukan juga. Iya, mendingan balik aja, Bang. Jangan. Harus ketemu. Ah, ini kali ini. Wah. Hah, ini kali ini. Hah? Aduh, juga bukan, Bang. Masa bukan juga? Ini kan anak kecil. Ya bodoh kayaknya. Kenapa pada teriak sih? Ini gua Jojo, malaikat baik. Gua suruh lari lu diem. Gua diem lu lari. Tenang, tenang, mantu. Sini, sini. Aduh. Aduh, capek Beno. Udah doang. Kak, kambingnya bagus ya, Kak. Iya, lucu banget. Itu kambingnya. Masa kambing ngangon kambing? Hah? Kambing? Kambing ngangon rambut gua ya, Cak? Ini kambingnya.